zaman perdeye geçelim. Tabii, Perde hadi böyle geçelim. koyu rengi, böyle gri koyu rengi Evet. bildiğini. Evet, bir de sen diyorsun altın. Evet. Ünitemi de görürsen Şakır şakır yanıyor, yanıyor. Simli, pullu, ışıklı, sıfır, her şey sıfır. Harika. kesinlikle öyle kızlar. Peki canım perden neden öyle ortadan kesik? Perdem Cama neden açıyor. öyle kesik? Lazer kesim storum var kızlar. O ikiye böldüğüm zaman store'da altta bir hani hava kalsın bende diye de çok var, güzel evet. duruyor. Benimki gibi mesela bağlayabilirdin. Öyle Seninki de şık aşağı olur. kadar inmişti galiba. Yani o kapatılıp açılan bir şey olduğu için aşağıda kullanmıştın. Evet, aynen. Yani o şekilde bence onu bağlayarak da kullanabilirsin. bunu Odana bak, yakışır. Fonlarımı bağladığım için onları da bağlarsam fazla olur Sadece dedim. ip detay, yani toplar olmasa hani sadece ip detaylı bir şeyle tutturduğunda beyaz mesela, beyazla hani çok belli İçim olmaz. açıldı, vallahi içim açıldı benim. Bunu anlamıyorlar bunlar. Gözde Bunların zevkleri yok, buzlar gibi. zevkleri. Zevksiz bunlar. Fiyatını öğrenebilir miyiz türün? Türün fiyatını. Fiyatı 4000 lira tülümü, simli tül. Onları? Ya sen her şeyi nasıl ucuz alıyorsun? Evet. Bir senle çarşıya Vallahi çıkalım. billahi Keşan'dan alıyorum kızlar. Keşan'a Onlar ne gidelim. kadar? Fonlarım 6000 lira. 4000 liraya almış, nasıl şey Çok bu? iyi. Evet. Ben TV ünitesinde bir şey dikkatimi çekti. Daha çok bu tarzda bohem tarzı değil mi? Şömine olması. Şömineden müzik Daha çok böyle çalabiliyor. bohem tarzına bana Evet Hiç evet, alakası internetten yok. değil mi? Hiç Aynen. alakası yok. Aç roman havasını oyna. Onu kapatabiliyorsun. Dümdüz grilik, siyahlık fark ediyor. Açıp müziğini, roman havasını Bizde de var, oynayabiliyorsun. bizde de var aynen. Renklerini Ses değiştirebiliyorsun. bombası var onun içinde. 10.000 TL. 10.000 Evet. TL. Bir de lambası var, onun da dikkatini çekmiş. Üstte gri, ayaklar böyle ahşap rengi. Senin burası Onu- hiç ahşap yok yani. Kızlar onu almamın sebebi de herkes ayna alıyor. Ayna dedim yeter artık hani bir farklılık bir değişiklik olsun. Başlığını görünce gri bunu aldım. Keşke Onu aynı uydurdum. alsaydın. Koltukları ne kadar aldın? 50.000 TL koltukları. 50.000 TL. Evet. Bak bunları da uygun almışsın. Evet 50.000 TL. Orada masan nerede? Yemek masam. Yemek masam mutfakta. Yani burada yemek yemiyoruz. Mutfakta 2 kişiyiz, yemeğimizi yiyoruz. Televizyonun karşısına geçiyoruz. Misafir gelince Tamam. Misafir geldiği zaman 12 kişilik olduğu için masamı açıyorum, ağırlıyorum, topluyorum, içeri geliyoruz oturmaya. Bence burada da olabilir çünkü salonun büyük olduğu Evi için var, evi Olabilir var. ama ben ferah ev sevdiğim alanı için. vardı. Nereye koyacaksın şimdi? Buraya koysan yürüyemeyiz. alan olmasa hani evi büyük olmasa belki Evet. hani bir yere sıkıştırılır ama alanı varsa Bence de. salonda olmaması. Ya Artık koltuk- zaten Hem yemek pislik de odası orada ayrı. kalır. Ya öyle ama Neden kirlensin? daha şık duruyor ya şimdi, daha Sen de balkonda kullanıyorsun masanı. Evet, benim çok küçük ya odam ama o yüzden onun alanı var. Koltukları bir tık Yavrum öne 12 çekip kişilik şu masayı arkaya buraya cebine- koyamazsın. Ama kapanıyor da. Bir öyle de 2 değil. kişiyiz. 12 kişilik masayı ne yapacağız gözümüzün 12 önünde? kişiyle bak kapansa. Niye ittikayam ruhumu bozdun beni? Misafirlerimiz kişi çok geliyor oluyor. dedi. Misafirleri geldiğinde oturabilirdi. Misafiri Gözde'ye gelince. bak, Gözde. Burası çift katlı yalı burası hanıma o. İstediği yerde açar masasını, tutar kasasını, kapatır kapağını. Bence yani Can sen Kobra Murat abimize dua et. Bu Yoksa akşam- ben sana gerçekten akşam, evet, çok güzel güzel. yorumlarla bugün gelmiştim. Ama sana da haksızlık etmişler. Aynen. Yani, Korudu kolladı beni. Size Keşke evlenmedim bende de sizin olsaydım, gibi beni de yalanlara. korusaydın. Canımsın benim. Hepinizin Hani- bahtı, şansı, kısmetleri açık olsun. O Hayalleri yüzden gerçek olsun. yorumlarımı burada Yuvanızda bırakıyorum onun mutlu olun altına. yavrum. İnşallah mutlu Bana olursun bak, yuvanda. bir tane divanımız bile olsa, bacamız süssün, huzurumuz olsun, mutluluğumuz olsun, yeter ki bizim olsun. Evet. Evinizde huzur, sağlık, mutluluk olsun. Çoluğunuz, çocuğunuz kırsın, döksün. Torunlarınız, tombalaklarınız yırtsın. Allah sahnelere düşürmesin. Amin. Allah kötü yerlere düşünmesin. Yiyeceğimiz kadar ekmek, yatacağımız kadar yer. Vatanımız, bayrağımız, milletimiz çok yaşasın. Tüm ekran başına da sevgiler, saygılar olsun. Gönlümün sultanısınız. Allah'ın nurusunuz. Kanatsız meleksiniz. Tuttuğunuz kuru dallar yedi veren gül olsun. Hayalleriniz gerçek olsun. Para saymaktan elleriniz nasıl tutsun. Hepinize sevgiler, saygılar Kobra Murat'tan. Allah'a emanet olun. Kraliçe. Sizleri Çok seviyorum. teşekkür ederiz. Dualarımla, her zaman roman havalarımla en güzel kalbinizin yerinde mutluluğunuzu tatmayı diliyorum. Allah'a emanet olun. Show TV. Efsanesin. Ratingsin. Fazlasın. Gelin evindesin. Kobra Murat'tan. Sevgiler. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten bugün harika bir enerjiyle hem güne başladık, hem eğlendik, hem güldük. Vallahi ayağınıza sağlık. Çek tulumbayı. Çek çek çek. Çek
arabayı. Çek çek çek. Ballı, kaymaklı, reçelli, çörekli, börekli. Evli, mutlu, çocuklu. Manken kılıklı. Bastığı yerde bülbüller. Açıyor bugün güller. Ağzı güzel. Aha, aha. Burnu güzel. Aha, aha. Samimi ve eğlenceli sanatçımız Kobra Murat'a gelin evine geldiği ve bizlere eşsiz dakikalar yaşattığı için çok teşekkür ederiz. Elma yalan.